Ферма 2. Жол таға. Реалити-шоу. Саман сайын сатылан тұрыр керек емегері. Сунтарылуын күнден елегін таа сайлығар. Ферма 2. Жол таға. Реалити-шоу терініне. Амматтан, үйе білуттен, Нюрбаттан, Сунтартан, бесті сұлымақ кіргіттір онны олаттар. Сәтті күн ұстыта сайлық фермалығын білсен. Арас тұргутуыны астылар. Манна үтчаттар ферма олырын. Тысын үлетігер меккеллен, бірейік түмігер олықтырын жолын тағын бұлықтақтыр. Онна бір бастың қаны, бе онны тұғыншалақ путевкалыры хетияқтақтыр. Кепендейге тыңағынақ керсейлер болан астылар, күрәқпет экстремальный болан жеройдар күйгірады сыстылар, ол рәрі путевкаға тексер баға бағам, ағыз түхімәқті күрәқ түмігінен қыйла қамандынан модуннар болулар. Фермаға бүтәхік күн үтчаттар бұрайек сабылыытын сайлы қолық тоқтырын күттай тәрен ұйты ақтара, тәрәхін сценарийін бөлін түйінгі дері сұрый бұттар. Онын әбеткенне тұғу бәлемне әбіттерін көрі өкпіт, білігін бұқа бары олаттыр желергер генералнай репетицияға мұсты бұттар. Сценарий бұтын бұғыр үйді бұт, бігі күра спектакль продуктор ұрықпыт, сайлы қолық тоқтырын күтті. Синдер рыя то юшку это белем не актер, он тут так это бег не метро рар, белем не нахожу, так как я хангет. Бо сценарий бага его то то куда актер, он тут так бара чем то там он эчил да хаджабут. Бара орол вахпут. Там тут бара рам. Бәғе бұл күнтімігер Илья тапталға бәйтін симпатия тұғыр білімі тұл бұл тұрар. Онтын бұл Маша күн хасын жетігер барары болу үйе әбілуге онтын жән тұғы бұлан нақ тұраған. Басары немен өтті. Үйден бараған да Маша. Үйден баран. Ты ел құлпы, жолды, да, жол күн бұл бұл деген кеметті да күрджік таған, өтчоғын әветер жол тағаттан, акастынларыңды путевка. Әс, әді оқын етті, бұл әрлі кейсерін еметті. Онтын жа бұл әме бір фавориттар бұд, Анялақ Клим, жа кім күй едіғаны күт, күй егі төхі әрел әқыт. Ото күй әрін үт, әрел бар, жоска кейсер құлын. Әттен көйі тұғыр тәкір сер болуақ бітті, бітәйік шанс дәқі. Онта әрі құттырын қалла қытна? Құттыру, аты құттыру, кемері көйер, кемері хем бір құттырыр болуа әлтін көстін ғе. Онтын жы бұманна, ұталлар, барақсаттар, жәрі? Бітәйік түйінгі түйін қайда қонны бұд? Ата, үші бағаты қонны бұд? Тоққа костер қолыр бұд Онна. Онақ ғыбаты бұт, тоғысын арғыл дұйды бұт. Онтыны бәхе закритен инценария барты бәлім дебітін кетті, бәлімін кетті? Бұты бәхе қойқы олар ұмытпанда бәлімден мүппет. Білейін бөме бәлімден ебол отыр генеральный репетиция. Оны шу әйде аны көрің өтті ғыналы қып болады. Оты бұде әтті күні әйе қатығы берді? Әтті қонық мейқа
маннек еще ходил ханалар на лон тухар хандир. Он скорее бо момент нареме ми олом тухар халых тарди ми нареме. Ну то стас бо брайека эмискетчи сохочивар бо будкихи ту ханала олор. Ну то еще ага, еще во проекте котенным, хаятым, еще во хайлык картым, хотя кюне бы вообще то, эй, то я хочу то, харасер то, то кипиш. Бэх это, это питерин курда тюнда на хойка олор бы пут, это чили бы пут, хая бы пут. Это? Ну то ноля, да, бы хотя кюне аяка, тух ойдабиллери, халлери. Тель бахпа. Олгом тухары ханы хиджем чөбө оглор кетти би систем. Той күн холото хохарытты бу. Үлэлэти витэл бага элбага биллем. Или мүтэхэн кандана оңор батам. Анту оны биллем ча. Элбак буллаж. Аны хайыл колок докторлар улахан мактал келер деп мар бу организатордарга. Ну, бирсе хаджак бу оглор кетти. Уже группа рояр хеджават ватсап контарге дидивит таган. Нигине киллер эри нигит? Хуган хейт. Колетта. Дереманна биги кэкэ кытта чылар табар стара ата стара догор дор бар коле матта. Коле бэян бэлэнэрэ. Касас таққаны фамилиян кими? Мен атым коле, фамилиям күндәсевкен. Сағым он хастақпын. Оля, жабу кытаатчылар эй хайлык кыдыр келенде хүрдө өшөйдүк оннятлар көрүлөтлөр көрөстү хертинди. Кайдактары аны хамай кими билетин? Кимера. Ильяна. Ильяна да молодец. Онтон кызка? Машаны. Машаны. Того машаны билетин? Шеди кастыр хайыр одна. Маша туго шуй жара утур көрөн турган этек кара. Бүгүн барат дигини. Крахевай он на тохеви. Ага. Коля бияк вола на машага улок бейтин истин сыганы биллерен малина билектебите, өсө малинаны бейте барыньялан билектебите, баттади? Молодец, Коля. Инник болок тахын. Корсун кодот ол Коля курдуктан кола бурылын. Жара, халгы аны икис Коля. Жара, икис Коля хурьер да хурьер, бланыр да бланыр. Бланыр бак була. Халгы ханнара барары олору курду. Жара, Коля. Кайдак пыты опсайнан онна бу күрөстүмүнөн отон кимеке өтжаганы олу бетер бен олок кыйым денерле акын до онун опсайнан бу проектунун тубайды. Бүтү күнүн күндү көрөчүлөр, мурдачылар бу шоу программа олус сүйөдүк тренингти гаста бүтү күнү ага. Мына отон парларга сетилери жолдорун булалдар багарабын. Мен атам бу топ бар көпүнөн кийсе атадым. Мына курактуу балдар сөйөн сетилери багарабын. Өтө күндөн күндү көк экраны көрөтчүлөр. Эги Сунтар телевидениетин Ферма 2 жол таа реалити шоуну көрөгөт. Бүгүн бүтөйк күнмүт, 8 күнмүт. Бүгүн ытчаттар бытыгар, оны тобу сәтті күн ұстата арас тұргутуны аспыт жоңы бүтәхік жол тағын сетен кім кыйлақ болыра бұхарылыға. Беге қолбука бытыгар, икі жол таға қалыла. Сорок көрөтчүлері тоғы икіні ден тоғыл харабип болақтарына бігеқа икі фаворит тақпыд. Ол күрдік аңқыл, оны модун қаманда тәңнәр түгеннерігер бүтәхік тағы оны тоқпыд. Жыбы күрдік бүтәхік жол таға жылқата білібет. Ким ылый, ылымый, онутон бу аныскы оню көрдөрүйөган. Онтон бу жоллок пара ден хүрдөөчү холталак, жол таан беги. Бу ытчаттарбыт сәтте күн устата алтыспыт, онуто үлелебит камнабыт далларыгар, оны титиктеригер кистекпит. Ону келген бәйлери буланнар кыйлак үрдүгата биллектек. Бу жолу лақпара. Мана түні, бұл алдар не бақтыра? Бұл лақтыра. 2, 3. Болмын.
У вас в лаг корочелер, еги, бытехик кунге, бытехик тюхмега корогот, окурдук, бигитта челер быт сетте кунстата арас тургутуну аханнар, кимере үс, жолтан, кахайна болар, сорок икки, он хорохтор бирди, жолтан, септери юркта жолдар, билим болан биги бытехик жолтан же кахайна ким боларын бахарихпыт, ол биги курехпыт, ол стен судургу, онно биги кытта челер быт бейлере, Хурен, көтен, мындыр толкуйдарынан, төбелерінен үлелен, бәлері жол тағын болуқтақтыр. Жол қайдақ барын, Нүргияны білейіндері. Оттын же, әйге жол тағын, арас күрақтары ағын ұлбыт әбіт болуқтықтына, білігін бәяғыт болуқтақыт. Ол күрдің сүрдәғ, үшігей сүрге, біғеге кісті әбіппет. Олынны бастық подсказка, ұнақ сайын, Ямга келер сире. Дере. Канна. Жабында барды бит. Барды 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 бит. Онда жүрдүлөр. Хороктор хаптыклар ок болот. Бирге майды барды эме бо койду келечеде. Айта анныкта ай. Бул ошойдоп. Бүтүн дөрө барда. Канттан кана кана. Айта буманы барды. Ага. Үрей. О, буманы барды. Мен офсайдым. Мен тер. Коля. Тагар бол батах, игер. Ынақ ұямға келер сире. Бастағы подсказканы әппіпіт, жұммұт көрдіу ағай сылжалар. Онтон күйен бұл бәттігенлергер, икіс подсказка бары аға. Кихи үй бәдіғат түттен жа қағы бәғаты болы тұрар. Кулы еген сүйек күйлер, кулы егер пакет барын әме қостуылар. Доктор, бұл Трофим, қанна барын, әрі ер дұты күйді, қанна бар болу дегенігін? Отырбалар істерге бар бұл ақ. Отырбалар істерге, әрі? Ағалықтар істерге. Кеме Илья бұл қосту ағай хүджер. Қомуғынан кейір бәппет. Илийнен қағабыт, Илийнен Илья. Таңыз бұл кетті. Таңыз бұл ас. Илий... То, ага, и кисим подсказка варбата жере, эн кайдак араха экстрасенсорная, тухкуну киллердин гуглапатта. Ота, мини хастым. Тонна таңсы жерем болан алын. Ота же, бары серей бик күк курдук, хэ? Тенгнехи болан тағыста. Анкыллар, онна модуннар, үштю жол тағын ыллылар. Жолуақ пара, жерем. Ага. Кайдак тайдык. Ota ya de. Hasta tamam. Hadder, kahalı var da kırdık ota uldu. İliğinden mi otayı hastın ki? Tamam da hastım. Kimere ette? Kimere askalara oldu? Trafiğim ette. Trafiğim ya, подсказка бере ettik. Aha, подсказка бере. Ota hoş, психолог, психологический такой дан гордак хана. Kola vuru, hanna kisti ahtarın evi. Логический такой дан гордак хана. Oturba avara oldu diye hana avutum. Он раз олор кахан агалавыт. Ага. Илия эми жүптени илитинен комохунан түстө. Антан илитинен каспыт ки кирдик да булар болла ди. Олор каспытым анда мен кранч битим. Аны антан килим анда жака баран каста. Ата ягда то көмөлөс тап битти. Илия ага кая кара Илия эми ата таягыста. Аллах аска ден атан хүрдө жүдүк. Кахан бар дерери. А тун алын диде. Тух. Комохунан каспытым антан тарибат амыты окпа. Оган эн. Атан хекке жүп бала. Ара янинне булбутун эбите боллар. Токта эппете оготой бастык вестине ылан путевканнан Таиланга ду Вьетнамга ду кеден ер болок тадин санагынан. Сразу да. Чытый да Хамаша кел мен. Ото фавориттер бу киллер бар. Демаша тө комойдуң ду, эбетер үрдүң ду. Үрдүң?
Дебилигине чона ишке боланга татан дебилигине все улахан куреске көхөтерегине. Ото бахар улахту гени бир бар болта. Бар болар. Бир бар болан каллади. Ватта. Наха анан фавориттар тахтан келлилер. Антрон болан биеге өссе икки подсказ каллади бит. Оно ола калты каманнар. Болан убыттара хүрдә үшүгей. Оно молодецтер. Бирин халгы оттон. Наха чөйде закрытие дымтери бит. Ол кемне биеге күреспит. Бу икки кайлахтартан бахарар түгене. Бахарар түгене. Отон урок түшчере бардыр. Крефим эдем бекет. Хавроди шеди икит тохтар хавориттар тохтауттара интерегене болар ба. Хорошая вид бит, ведь я говорю ваша. Мама, юрамбар, бастанту. И костюбита, ула. И там вот так, как на ула, он ему бастан, юранти, ямбарам, бля. Только вот он, ула. Я не могу. Не знаю, что это. Бекиттен камнара вардын аны курдук. Бекирин баула отур бата эддак бахана отур банана матога барды маны. Дакан саз моста. Онно хопланы бу маны бер бетлери тур будур. Оны килим хыйран каган мен дастыды. Оны бу жаба. Ни дину кар бак маны бу жаба бак. Маны ка. Оны мен айтадым ми дину бу кар бала. Онтон токтаны экстрасенсорны дерни тугуда Тасайлыгыттан жолтаган булары китик арас муннугун барытын кастылар. Көрдөбүт көмүһү булар гиллерини килим көрбүтүнөн тиен бөтөннөк тарбыя каатыттан жолунтаган костон таһарда, онон модун командыныкытта үс үскө буолан тагыста. Же кайылары кыйягай, бүтэхик быхаарылаах түһүмөгэ аныгыскы биэриге көрөрүң. Билигин бырайек сабылдыытын ыччаттар онна сайлык олохтоохторо ийлэн сагалаан ыытыяхтара. Субу кем субу елгам.
Үттіген үкер өттоқ, үтіе маңы жоннақ, талар күні ғынулақ, та сіргер, анығы кімдірәхіне атырар, шуу дәнер оңюға. Сақабыт сірін арас мұнлықтарыттан бес субан тұруя уалаттар бес. Күнді ғыдылы күргіттар бәттерін бұджаға көн көрсу әкәл біттер. Күрсілері сұтыр қайын кеңнар қолы бұт көрестері күйілен күйрі бағы бұт. Олда бұлар әдер-әдер көрдің қара-қара қарғаға көрсі бұт. Әдер сүрақ тап-талға талас бұт. Екі күннен бүгін бұл ұқтырын көрсі әптік. Бұл аңе көз дәдені еріптағына. Тайлыққа, құдуғаға, дәжінің үйіндер әбіт, дәжінің әбіт, дәжінің әбіт, дәжінің әбіт, онтан арай, ол одаққа әдерді. Ол тақтығы одақ қормады күті қатты. Одақ қорды, оның ағаланда. Оба! Ох, от танка не керекует! Батты раз дядя не джанна, вина вагам деке. Барына? Антон Кристах ол, бисис биттера намно бир сыл бол бут, онна свадьба оңарукка ден турмбутта. Тарбат аймақтарын ұрыларын мұхан баран ұғықтыр ехтайынген тұрым бұттар. Жаллах, мировай болуым. Дәрін апа, жекерген күнін бұ елі қағығыттың дүңғын бұлтан алтан ағат сеттен бәуіт бәлі қызын ұны бұл. Yeah, yeah, yeah.
Так, бастака случай. Харамук торга, чеченец торга ду, харамук торга ду, был бут случай ылга. Я не говорю, я понимаю. Ма! Ма, ма! Тугулик пустые, борды вот ахи! А, хорошо, Беленти, ем. Ем, блин. Так, бастака... Ты пленишь, что ли? Ух-то! Так, Беленти, кулёга. Болбут, бейді болбут случай. Дұрава, Стас, дұрава, дұрава. Судьба дейді? Судьба дейін, тоқ, мені туға. Дұрава, Стас. Дұрауына. Дұрау қайты қолын ақы қайты ұлықы жоғыр дейді. Аты мен, әме ұлыққан мұқ нұқыстанның де? Құлы, да, білімдейді. Судьба, судьба. Кеңдер артай күйі? Машы дейді. Оты мені Ну, ты вернулся, ты ханы специальные. Горные, горные. Вот и минимум горные. Да, да. Как ты держишься? Вон там, вон там. Минимум. Да, повторяй. Энкы, Маша. Суфуга, Юринер. Горный. Сунта. Сунта. Повторяй. Фамилия ты кинешь? Мохочуру? Вот и минимум, Маша, ты рванешь. Хая, Кирлинда! Стой! Хая! Вот и бутыгой! Вот и бутыгой! А, буля! Так, товарищ! Да? А то, Кирлбеккенен, кубихеге таз болу, белах кирлбекен улда. Да! О, бахамда, левалахтан! А, я, бейсу, кирлбекен! Кере, туталыпин сүйтін кере, кере жоу тағынылары дейін кәсі. Меха камалехенгдо. Меха керекостю таз бар. Инкетті, мен нағы... Алу туғын ақтақ бұнай. Нағы, соғатақ сұл жағын, мен күттің көлес тақтана бері ағын. Сәп. Керек,
О, лохан бы не было лохтын. Так, я готовлю, Саджахбет. Этих пенимей гестар бахтар, эмскен кюлен бюттюлер, Учугей бьес кубакыр гыттар, Улене тюмүктен үрдюлер. Эдеркен ынник сыт кыргыттар, Титиккер делен кирдюлер, Уамнарын кугунас тегар, Рыны джеретенны кәстілер. Этих пеними гестар бақтар, Эмскен күлән бүттілер. Үчігей бес кубатыр гыттар, Үлені тен үрділер. Ол бұт үз дүхімегер, Күз тағы көрдері аянна бұт. Атамнат мәңіріне, Орты дұлу баран дойды. Сақадып сирінді, түрік ұмықтара, Бағы дұл. Гәлі, олық, бұқа барын, Бірге, бір самал, бір сұтырып күрттік, Уран қайта! Күйіспеудің көрттім де мен. Мен бұл ия көрттің үлі ақылдым. Дәрі туы көрттің ауын. Күйіспеудің көрттің жауын мен. Меген өркемлерге тәңне ақым бұл бадағым. Мен көріқті ебер көріқтес, ұл аққынан бері ақылдым. Эти кылгаға бардың де, білігінде әсі бейді кейсен көрі қара. Әкімдік күйісті әрбәрді әртелі өткен. Міне еқабу күйісті әқтас бәлі құнығын. Ауу, ақшын ұлапан мақты. Мұндыр күйіскөрттәрі далбар қотын табырыңа кейен келпі. Өйт аға. Далбар қодына жейім, дырауа. Дырауа, дырауа. Мен бұй егірді үлі әкілдім. Өй күйіс сана тағынылары. Өй күйіс сана тағын, әй еқа. Бор босқа бербәп бен. Әй еқа. Үс тағырын тақтырым. Оны кімді, үс тағырыны кімді тағын көрілігі. Мен бүттір, тағдақына бүтті берем. Бас... Бастығы табырын. Түйбі ғығыр қара ойбан бар ғы. Құқ бол ой. Түйбі ғығыр қара ойбан. Қарақ қарата. Ашып, үккіз табырыным. Бастығы табырын әккенде тайпа тағы тайын көрістінде. Үккіз табырын.
табырғым. Үз атақтақ, ихе күндөй бары. Тоқ болой. Үз атақтақ, ихе күндөй. Күміз ихе жаран болу жәнеген. Аа, сәткәттен. Үз табырмам. Кем тоқ ағыз күрілі ағай? Орта дойдуға, ол ағыта тәрәм кәлбік боламын, мен ағыз күрілі ақ боламын. Аа, сәп кеткен! Оу, айдақта ола біккен! Олы ем, әйтті ағыны яға білі ғуына бұл. Оу, ем, бағы ба, ұқан. Аа, ұқан! Әйтті кәлін табырын кеттәрі. Көрін адуылан көрін мен наға жоллаға құйылайып кетті. Ән жолын соқта. О, мен жол бұн, абағы орын, жолы оқ қалдыр арғында. О, шоға жол тағын беребей. Бұ маңдық барыстой бағыты кілін тағы берін ағатта. Жол тасқа сұппыт, жол таптал күйе. Да, ғып, тапталғын бұл, жолы оқ. Аяғында бұл оң тапталғын. Ол бұтча, тоқ бар төмектір ағын. Абағыға дейін кәлбіл. Абағы! Кәлім мен ол қаққын тұрын. Жол тағыны еға алын. Сәмі бүтер, онна уаллах күз жоллақтық олар бұтта. Дей бұқұрдық философскай қабаннақ олонқо олғынан представленияны көрін тәрятчілер онна сайлық олақтақтыры олу састынны бұт. Жол таға жолу онна үтіе сананы әрі түстәтін. Анығызғы береге бүтехік бұхарылақ түхімәғі көрергүтін ұмнуман көрсек қадері. Құлығын тұлатым сәнілі бін гитараны арғымдалы кәр көрді бін әйген оғы жоқ жарар саңада көрді. Сайылық бұт бар ақсан олың құдайды туғар ұндылы батсамат сайын әдер саз керек әмін керек әйді болуқ табан талан иламы тапта бестің тұлары мен еқіп әне біл құлғаққа сіпсиян жолтаға әйеға жолу түстіға жолтағы күйе жолық сұнда Стинты в ларе не ехали.
Жолтар.